Pawb yn barod felly ar gyfer rownd derfynol, dechreuwyr trin y glân ar gyfer 2019 ar y rhai sydd yn ymgyfryd ar her ydy ar stondin un ochr chwith yma, Awel Jones, ar y canol wedyn Lauren Morris a Sian Jones ar yr ochr dde. Nawr maen nhw'n disgwyl nawr i'r glân bol ddod i ffwrdd. Unwaith mae'r glân bol cyntaf na i ffwrdd, mae gen nhw hawl i ddod at y cneifwyr a dechrau gosod pethau yn ei lle. Clirio trwy'r amser a didol wrth gwrs ydy'r rhan o'r broses ac addoli'r cneifwyr, gwneud yn siŵr nad oes ddim byd yn ymyrryd a'i gallu nhw i gneifio mor rhwydd ac mor gyflym a sy'n bosib. Maen nhw'n gyfrifol wrth gwrs am fwy nag un cneifiwr ar y tro. Mae'r ail gneifiwr yn dod allan o rwan efo'i defed fel y gwelwch chi, ac felly dyna'r her wedyn wrth gwrs. Unwaith mae un yn gorffen, mae'r llall yn mynd i orffen hanner ffordd trwy'r broses o lapio'r cni cyntaf, a dyna sy'n creu'r cymlethdod. Hyd yma mae'r merched yn gweithio yn ddiwyd iawn, jyst yn clirio'r stondin o gwmpas traed y cneifwyr, tasa'r cneifiwr yn llithro. Mae'n debyg mae ar y triniwr glân fydda'r bai yn aml iawn bod yna bach o wlân ar ôl ar y llawr y stondin felly. Dyna ni, Sian Jones yn fan hyn yn cadw llygad ac yn symud y glân ar rownd fel y sylwch chi, fel bod y glân ddim yn mynd o dan pen ôl y ddafad ar gyfer yr ochr arall tan fydd y cneifiwr eisiau darfod. Nw'n eto gosod popeth yn ei le, cynorthwyo, wneud siŵr bod y cni yna yn y lle perffaith. A tafliad cyntaf gan y tair, bob un o'n nhw yn cael llwyddiant o ran y tafliad yn daclus iawn ar y byrddau. Fawr iawn o ddim byd yn hongian dros yr ochrau. Dechrau arni wedyn wrth drin yr ochrau, casglu mewn, gweld os oes unrhyw namau neu ddiffygion neu faw ar y glân. Awel Jones fan hyn yn cyflymu y rowlio yn y pen draw na, ond da ni ar hyn o bryd yn edrych ar Sian Jones hitha yn clymu'n llwyddiannus yn gwneud y cni mor dyn as i bosib i ffitio mewn i'r bacloth na, achos da ni eisiau cael pwysau o tua 70 kilo. Mae'n debyg i mewn yn y bacloth yna. Dipyn o her yn ddo hun. Yn y cyfamser mae'r cneifio mynd rhagddo a da ni'n edrych o fan hyn ar Awel Jones yn cadw llygad barcud ar hyn mae cneifwyr yn gwneud. Mae eisiau cael tafliad, ond mae hefyd eisiau clirio'r stondin cyn bod y cneifiwr yn dod yn ôl allan ar gyfer y cneifio'r ail ddafad na. Ond wrth gwrs mae o ar ei drydydd, mae'n ddrwg gennym, mae o eisoes wedi gwneud tair, felly dyna'r gorchwil yna drosodd. Sian yn fan hyn wedyn, Awel yn ôl â ni at y gwmffon na sydd yn mynd i wneud cwlwm. Mae hi'n cadw llygad dros i ysgwydd ar yr ail gneifiwr sydd yn dal ag un ddafad ar ôl. Mae wrthi'n i chneifio i ar hyn o bryd, felly mae'n gorffen clymu mewn pryd i glirio'r bwrdd na. Tra yn y canol bod Lauren Morris yn gweithio'n dawel ac yn ddiwyd ar yr ail gni yna. 3 o ddefed. A felly dyma ni, Sian Jones. Rwan mae'r amser yn dechrau rwan, yr her ydi gorffen yn gyntaf. Tafliad gwych yma, yn dangos y cni i gyd gan Awel Jones o Langwm. Gwych iawn, a wedyn ychydig bach dros yr ochr yma na, ond mae hi'n rheoli hwnna i'r dim dechrau ar y rowlio rwan. Rwy'n ni nes ati rwan i gael golwg manylach ar yr hyn mae'n wneud, tynnu'r ochrau yna mewn, mynd hanner ffordd tuag at y glân. Fan hyn mae'r cwlwm yn cael ei wneud yn cwlwm holl bwysig i'r dim yn y cyfamser. Sian Jones yn clirio'r stondin. Fydd hi'n eisiau dod yn ôl i fanna eto, fydd hi rwan yn dechrau clirio dan y bwrdd efo'r brwsh na. Ac bob tamed o wlan yn werthfawr, dyna'r ddefod, parchu'r glân i'r eitha a fynta a phris cymharol isel ar hyn o bryd. Dwi'n am bod yna sion y bydd o'n codi, bod yr arwerthiannau diweddar wedi bod yn bach mwy llwyddiannus. Mae'r tair yn agos iawn at ei gilydd ar hyn o bryd, ond dwi yn meddwl bod Sian Jones, y pen yma, yn cael gwell hwyl arni o ran cyflymdra ar hyn o bryd, gyda Lauren Morris yn y canol yn dal i glirio'r stondin y cneifwyr. Awel yn y cyfamser, Awel Jones yn dechrau meddwl am fynd at y bwcedi. Ydy, dyma hi ar ei gliniau i chi, ac yn wir mae'r tair o'n un, ond Sian Jones eisoes wedi codi i llaw. Felly Sian Jones yn mynd â hi, Awel Jones yn syth ar ei holi, gyda Lauren Morris chydig bach ar ôl. Ai fel na fydd i tybed, ai dyna da ni wedi weld, sef pencampwr trin glân yn Sian Jones.